Halo, assalamualaikum semuanya. Kembali lagi sama aku di channel Nurul Fauzia. Kali ini aku mau buat konten yang judulnya ngeprank mama. Ngeprank mamahnya itu lewat chat ya guys ya. Jadi di chat itu gue bilang kalau gue lagi sakit batuk darah. Nah terus nanti gue VC dia nangis-nangis ya kan. Jadi gue mau tahu tanggapan nyokap gue itu, dia peduli, sayang, perhatian atau cuek sama gue pas dia tahu kalau gue itu sakit batuk darah guys ya. Jadi darahnya itu tuh nggak, gue buatnya nggak beneran darah, jadi kayak gue, ya ampun jatuh. Ini gue buatnya tuh dari kayak lipstick gini, nanti gue kasih air, gue aduk-aduk. Kita lihat nanti reaksi nyokap pas tahu gue lagi batuk darah ya guys ya. Semoga aja nanti gue WA dibales sama dia. Nanti gue kasih lihat deh cara buatnya guys, tapi di akhir video. Nah buat kalian semua yang belum like, comment, share, and subscribe, jangan lupa like, comment, and subscribe-nya ya guys ya. Satu lagi, jangan lupa kalian semua nyalain tombol loncengnya di bawah ini samping tulisan subscribe, biar kalian gak ketinggalan video-video baru dari aku. Dukung aku terus, karena kalian aku bisa berjuang buat bikin video kayak yang lainnya guys ya. Bantu aku please. Nah, jadi buat kalian bukannya aku minta kalian subscribe, biar aku lebih semangat lagi bikin konten baru. Jadi buat kalian semua, kalau misalkan ada yang mau konten baru dari gue, kamu bisa komen di bawah ini, aku harus bikin konten apa lagi ya guys ya. Oke, openingnya jangan lama-lama, kita next di prank. Oke, prank dimulai. Ciu. Awalnya gue WA, PPP, lama banget balesnya. Apa Uung sakit, P? Tadi Uung batuk darah. Di sini gue udah mulai ngeprank ya guys ya. Banyak banget nggak kuat. Oh terus gimana sekarang? Nggak tahu ini masih mah. Ya Allah, masih batuk nggak? Udah enggak sih, tapi darahnya nggak berhenti. Gue kirim ini karena gue lupa beli tisu kan kemarin. Pas di Alfa tuh. Ini darah, nggak tahu dah dia percaya apa enggak. Ketara banget kayak bukan darah. Udah baca ayat kursi, bikin air dibaca, sama surat Al-Fatihah, terus minum air kayak mama dulu tuh. Asya! Keluar lendir gitu. Udah jangan ngerokok terus, takutnya batuk TBC. Kalau udah keluar darah kemarin berobat gak bilang sekalian suka batuk darah gitu. Udah jangan rokok dulu katanya. Kalau lagi sakit, iya. Oke, kita di sini. Gue pengen video call nangis-nangis gitu kan, cuman gue panik, gue nggak bisa nangis. Jadi gimana ya? Gue speak jadi nggak usah deh. Ini aja WA aja kali ya, nggak usah Vika. Gue nggak bisa nangis kalau nggak ada sesuatu yang buat gue nangis. Mama, jangan sedih ya, speak sedih ya kalau nggak ada. Oke, kita tunggu balasan dia. Maafin ya mah, lagi ngeprank. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Itu peduli gak sama apa cuman cuek? Maaf juga ya, gue nggak bisa vikal karena gue nggak bisa nangis tanpa sebab. Makanya mungkin kayaknya cat aja deh. Lah kenapa mulai ngaco kalau ngomongnya, anjay. Emang gue langsung panik. Iya, beneran dah kagak kuat, bangun aja nggak bisa. Baca sama ibu kos. Nah, mama jangan sedih. Iya, beneran gak kuat, bangun aja gak bisa. Udah pulang aja sini, nanti mama urus. Kan lagi sakit. Rame.
beneran nggak kuat mah. Ini mama gue peduli ya. Udah pulang sekarang. Speak ya, nggak ada duit. Nggak ada ongkos ke sana. Sandi udah tahu Ong sakit belum? Tahu dong. Tahu nggak? Sandi lagi jagain jangan ini. Kayaknya ngerasa aneh deh. Speak. Udah nanti Abayu yang lihat kesana biar dibawa ke rumah sakit berobat pakai BPJS. Astagfirullahaladzim, mak gua. Maklum coy, gua orang Bekasi. Udah bang. Jemput kapan mah? Set gue panik nih, dia yang mau kesini jemput gue. Mak gue beneran aneh, kenapa Ong diobatin sama orang gitu? Bukan mah, kayak mau mati deh. Bener. Nice. Sumpah lemes banget, dingin, gara-gara minum obat. Ya Allah, maafin ya mah, bohong. Baca. Tapi nggak usah lama-lama ya, gue ngeri nanti beneran dijemput lagi sama dia. Abayu di mana emang sekarang? Lama banget emak gue ya balesnya. Sobat ngartis. Kita lihat fotonya lagi rame-rame, gaya banget ya. Ini yang pakai kerudungan kotak-kotak ini nyokap gue. Nih ya yang ini. Nah, ini uang gua nih sama anak gua. Anak gua. Nah, ini kakaknya mama. Adik bontot bapak kandung gua. Nah, ini anaknya ini. Nih. Ya. Ini ponakan gua. Ponakan sepupu. Kita lihat balasannya. Udah jangan minum obatnya lagi. Kalau nggak cocok, lu belum makan kali, belum minum obat. Udah makan. Tapi beneran kayak mati. Gak kuat mah. Mak gue masih percaya aja ya, udah tahu lagi dituin. Lagi narik WA aja sekarang biar dijemput. Kalau nggak Teida Bang Otoy udah pulang narik Om. Kita balas lagi. Ini di mana? Udah nggak kuat mah. Jemput. Asya. Udah tahan, istighfar baca apa? Gak bisa jalan. Batuk darah. Kok yang gak bisa jalan itu kaki ya? Padahal kan batuk kan di mulut ya, ngapa jadi
Nggak bisa jalan, blown amat dah gue. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Emak gue nggak read lagi, dia kayaknya nelpon deh. Pein lagi. Aduh, gue keburu, gue takut nanti dia beneran kesini loh. Pein. Padahal ini cuma ngeprank mah. Woi, bales mama bales. Ah, dibaca. Kita lihat tanggapan dia. Oke, guys. Dia bener-bener loh. Gue balas panjang lebar, coy. Cuman dibalas ya doang, kampret. Tahu gak? Di sini gue bakal ngelarin ya pranknya. Gue males kalau ngeprank lama-lama, takut ketahuan. Mama tahu gak? Kenapa? Speak. Nah, di sini kita selesain aja tanya. Lama banget balesnya. Kita kirim. Nggak usah kirim apa-apa dah. Lama banget balesnya sama gua. Woi, mama tahu nggak kenapa? Ih, doa lagi ah. Mak gua balesnya lama banget. Mikir dulu dia mah. Tapi di sini gua udah cukup berhasil ngeprank ya, walaupun cuman sedikit, soalnya dia udah percaya tuh. Ditelepon guys. Ah! Wah, kena prank. Gagal mulu, mau ngeprank gagal mulu. Ya tapi sempat ketahuan ya, mak gua sempat dimatiin guys. Oh ternyata ketahuan kalau gue ini lagi ngeprank. Iya. Tapi kan nggak bisa ya, blown gue. Pele lu ya, ini adek gue yang bales. Jangan bercanda begitu on. Panik lu ya. Omongan doakan. Siap. Siap. Ya udah guys, jadi di sini gue ngeprank nyokap gue ngeprank itu. Ya astagfirullahaladzim, adek gue ngirim foto ke gue. Ya Allah, ya udah deh gue balik ngirim ke foto lagi. Aduh, mana? Jelek banget gue. NANI? お前はもう死んでいる。 Astagfirullahaladzim, jelek amat gue ya. Nah, jadi guys, oke, prank kali ini sampai sini aja. Gue ngeprank nyokap gue pakai ini pakai prank teks nyokap ya. Yang tadinya gue bilang sebelumnya kan kalau gue bakal VC dia sambil nangis, tapi kayaknya gue nggak bisa nangis kalau tanpa sebab ya. Jadi gue WA, maaf banget ya. Jadi gue WA aja kan, nggak tahu deh. Tapi katanya dia udah tahu kalau gue lagi ngeprank dia. Aduh. Nah pas di situ dia tiba-tiba kan, terakhir kan gue WA kan, udah makan tapi beneran kayak mau mati, nggak kuat mak, udah tahan istighfar baca-baca katanya. Mana nggak kuat mak, jemput, baca apa, nggak bisa jalan, PPPP nggak dibales kalinya bales cuman ya doang. Mama tahu nggak kenapa mak langsung bales prank.
nah dia langsung VC gue kan. Dia dengerin adek gue ngomong, anjay siapa nih yang nelfon, emak gue lagi. Oke. Wah, Mael lagi apa? Tahu gak? Ini darah apa? Ya dimatiin guys. Blown banget dah. Nah, adek gue nih. Iya. Udah kok mati sih? Jangan bercanda gitu kan. Terus dia ngirimin foto kayak gini. Ya Allah, adek gua ngapa ya? Ya udah, guys, oke. Pranknya sampai sini aja, prank facts-nya. Jadi buat kalian semua yang belum like, comment, share, and subscribe, jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya. Satu lagi, jangan lupa nyalain tombol loncengnya biar kalian gak ketinggalan video-video baru dari aku ya guys ya. Kebetulan gue nggak ada tisu, jadi gue kasih kertas aja ya, kali dia percaya. Ketahuan nggak ya kalau ini darah ya? Kita pakai tangan aja deh. Kelamaan. Ya ampun. Terus, ketaruh banget guys. Kayak darah gitu. Pengen tahu emak gue sayang nggak mau gue, nangis gak gue nanti speak nangis ya. Kayaknya gue harus belajar acting nangis dulu dah. Baca. Udah jadi nggak kelihatan kan.